Rajanami, hulahula Sinaga, manggarar adat na gok ma hami jala on ma panggohina rajanami, di naung tahatai udut ni minggu angka naung salpu. Las ma roha ni raja i, godangna 5 juta rupiah. Borunami. Saminggu 7 ari, sataon 12 bulan, rajanami, Raja Sinaga, naeng mulanta ma mangkatai, marhite on pe tulang, pasahatonnami ma pinggan panungkunan, las ma roha ni raja i. Gabe jala horas. Tapananget jo molo mengkel pe hita, mengkel suping ma. Ate. Iya. Martangitangian hita amang inang, martangitangian. Jadi, mauliate ma amangboru. Nga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu, pinggan na hot. Sai asi ma roha ni Tuhanta, sai hot ma angka pasupasuna di hita. Di atasna harbua pir. Boras sipir ni tondi. Di bagasan on pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, tu tambana ma angka pansamotan. Emma tutu rajanami. Di atasna napuran tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan. Asa napuran tanotano ma rangging masiranggongan. Badan pe padaodao amangboru, sai tondi ma masigomgoman. Emma tutu tulang. Dison tanggotanggo na godang, juhut na jagar, sai tanggo ma partuturonta tu joloan ni ari on, tanggo ma angka pansamotan jaloonta tu joloan ni ari on. Asa songon nidok ni natuatua ma, dangka ni hareharama inna tanggo pinanggathon. Sai tubu ma anak dohot boru, sai sitongka ma i pananggathon. Emma tutu rajanami. Dison muse amangboru. Olo tulang. Tingki sitio soara, sipalas roha ni amanta raja, sipiopon ni inanta soripada. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, gabe ma na niulamuna, sinur ma pinahanmuna. Emma tutu rajanami. Di bagasan on amangboru, nunga rap marnatampak hita hundul di bagas na marampang na marjual on, sigomgom na sai songon on. Jala hundul hita di bangku na panjang. Pintapinta ma on tu Amanta Debata, sai ganjang ma umurta. Dohot padopado meja na hot, sai hot ma pasupasu ni Tuhan. Ganti ni lage tiar, sai tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan. Nunga be amangboru, sagat hami mangindahan na las. Dohot bosur minum sitio-tio, dohot mangallang juhut na tabo i. Pamurnas ma i tu daging, saudara tu boi, sipalomak imbulu ma i jala sipaneang holigoli. Dia ma dangkana, dia ma unokna, dia ma hatana amangboru, dia ma na nidokna, tangkas ma buahon amangboru. Gabe ma tulang, di na marpanungkun raja i. Tulang, songon i ma tutu, nangkin nunga boi hupasahat hami sipanganon i. Anggiat ma tutu sipanganon gabe, sipanganon horas i. Olat ni i dope na boi tarbahen hami rajanami, martangiang ma raja i. Tu ari na mangihut asa boi lam tama denggan bahenonnami laho mangadopi hulahula i. Asa sititi ma sihompa golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe nangkin sipanganon na boi patarboa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Di na manungkun raja i, Raja Sinaga. Rajanami, boaboa ni sipanganon, goarna rajanami panggabean parhorasan do tulang. Botima. Amangboru. Gabe tulang. Nga ro hami nangkin pasahathon dengke sitiotio, dengke na mokmok. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami, sititi ma sihompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami amangboru, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Emma tutu rajanami. Asa marangkup bona hundul mardongan do na denggan. Marangkup bona uli mardongan do na denggan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan. Tangkas marboaboa amangboru. Tangkas i na uju Purba, tangkas ma uju Angkola, tangkas na maduma, tangkas ma i na mamora. Sitangkas ni na uli, sitangkas ni panggabean parhorasan, tangkas ma buahon ni amangborungku. Gabe ma tulang, di na marpanangkasi paduahali raja i Sinaga. Tulang, andor so alusi hami sitangkasna. Toho do tutu nangkin nunga diboan raja i dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Di atas ni indahan na las. Anggiat ma tutu udur hami tu dolok tu toruan, tiotio di hami nang pandaraman. Gabe angka na niula ni tangannami rajanami. Las rohanami, indahan sipailohot, las ma rohanami na pinasahat ni raja i. Hot ma hata ni natuatua, bagot na marhalto ni agatan ni robean. Horas ma na manganhon, tu gandana ma di raja i na mangalean. Tulang Raja Sinaga, di na marpanangkasi raja i, tangkas ma buahononnami. Rajanami, nangkin nunga rap hita tu bagas joro ni Tuhanta. mangudurhon anak dohot boru ni huria i, anaknami na gabe helamu, boru ni raja i na gabe parumaennami. Di na manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite sian Tuhanta marhite naposona amang pandita. Jala laos dison ma hita marnatampak rajanami, Raja Sinaga, laho pasahathon angka ulaon manggohi na hurang gok di angka paradatonta naung taulahon di angka tingki naung salpu. Jadi las ma i, molo tung songon i pe na hupasahat hami, manggohi na hurang gok ma hami rajanami di ulaonta sadari on. Gabe jala horas amangboru. Las ma rohanami di ari na uli di bulan na tangkas on tutu, nunga taudurhon anakmu, berenami, na gabe helanami, borunami, angginami, na gabe parumaenmuna, rap mangudurhon hita tu bagas joro ni Tuhanta, laos manjalo pasupasu nasida sian Amanta Debata marhite naposona. Sai anggiat ma tutu asi roha ni Tuhanta, anakkonta naung manjalo pasupasu i, hot ma i tutu pasupasu naung jaloon nasida. Olo, sai maranak marboru ma i tu joloan ni ari on. Laos didokkon hamu muse, laos sonari hamu tutu pasahathon somba ni uhummuna tu hami hulaulamu marga Sinaga. Nga las rohanami, nga uli nipinami, uli julianami. Adong hamu marga Sihotang manggohi hajutnami. Pasahat hamu ma na di bagasan rohamu i, asa huboto hami manjalo. Nga rade hami. Borunami. Di hamu 100 on. Mauliate ma tulang, nangkin hulean hami panungkunan dibaen raja i mangalusi. Las ma rohanami laho mangalusi. Gabe, gabe. On pe atur ma on, Bang. Rajanami hulahula Sinaga, manggarar adat na gok ma hami jala on ma panggohina rajanami di naung tahatai udut ni minggu angka naung salpu. Las ma roha ni raja i, godangna 5 juta rupiah. Borunami. Pasahat tu raja i. I ma rajanami manggohi na hurang gok. Na pas pe on amangboru. Tulang, molo hurang gora, molo lobi na pola paboa. Gabe ma jala horas. Mauliate ma amangboru. Sesuai tu pangkataion tu tangga gok be hamu. Nga las roha ni hami angka hulahulamuna. Di bagasan on, dohononnami ma tu hamu amangborunami. Gabe tulang. Dolok ni Sipaia di taon ni pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, sai horas ma hamu na sipairiringan. Ima tutu rajanami. Asa pinantikhon ma hujur tu topi ni tapian. Tu dia boru dohot helanami, sai tu dia ma dapotan parsaulian. Ima tutu tulang. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dijalo hami somba ni uhummuna tu hami hulahula marga Sinaga. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu rajanami. Gabe ma jala. Ai dia ma darmuna i? Ai boasa tusi au mangkatai? Dia ulosmuna i? Denggan ma pauli hamu on. Denggan ma hamu marguna tu na marguna. Ate. Jadi tu dia nama udah amangboru? Raja i ma. Panandaion nama ate. Sian ampang na opat. Panandaion nama. Olo, panandaion sian ampang na opat.